Hi folks, on my right hand side is a subscribe button. Please hit it and subscribe. Then on the left hand side down is the latest videos, and then up is a video recommended for you. Please thank you for watching this channel. Down on the link there, there is the website www.wefocus.site.